Бур ӵукнаен! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Татьяна Трофимова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Маин туннэ бордазы кыскыны быгато лыдӟиськонниос? Глаз ёрос библиотекаысь ӧнерчиослэн ужаменызы но тодматскиз 75 ар юбилеенызы ӟечкылаз Вероника Ваулина. Шутэтскон нуналъёсы нылпи кырӟанлы сӥзем «Пичи уӵыпи» нимо кыкетӥез вожвылъяськон ортчиз. Данъяськымон-а пӧрмиз удмурт кырӟанъя нылпи конкурс, тодӥз Ольга Ардашева. Ижкарын эпидемия ялыны луэ ни. Висисьёс туж трос, арнялы быдэ 3000 мурт черла. Туннэ нуналлы 11 000 адями больничнойын. Вуоно арняе висён быдэс шаерын аляны быгатоз, шуо санитар врачъёс. Эмчиос доры вазиськемъёслэн мугъёссы огкадь: кызон, ӟигартэм луон но мугорлэн ӟырдамез. Врач одӥг сменаез ог 40 муртэ эскере. Висё асьсэос эмчиос но. Одӥгаз поликлиникаын сизьым врачъёс пӧлысь уж интыязы куинез гинэ. Вераны луэ, Ижкарын эпидемия. Эмчиос маскаосын ветлыны но калык медицинаез тодэ вайыны куро. Нырысь ик уже кутоно чеснокез, нош аптекаысь висёнэз алон вылысь нимысьтыз эмъюм но витаминъёс басьтоно. Та амал кӧнялы ке но висисьёслэсь лыдзэс кулэстоз. Нош черламъёс йыло гинэ. Арнялы быдэ 3000 котыр адямиослы ОРЗ но грипп диагноз пукто. Али Ижкарын гинэ висисьёс трос ке, вуоно арня пумын висён быдэс шаерын алялоз, верало ӧнерчиос. Дышетонъя министерство сирота кылем пиналъёсты семьяе басьтон радлыкез капчиятон бордын ужаз. Туннэ нуналлы дасямын ни кулэ ужкагазъёс. Отын верамын, ӧлексы сирота пиналэз семьяе басьтӥсь анай-атайлы 100 000 манет висъяськоз. Капчигес луоз пиналэз семьяе басьтыны но. Судлэн пуктэмез бере 10 нунал бӧрсьы нылпи семьяе вуоз. Азьло тупатэм дыр толэзь вал. 6 толэзь будэтэмын вал эм свидетельствоослэн ужан дырзы. Со сяна, табере кулэ уз лу улонни сярысь справка. Ӵапак татын бадӟым могӟетъёс вал мурт нылпиез семьязы басьтыны мылкыд карисьёс пӧлын. 38 797 манет сылэ выль улонниын 1 квадрат метрез. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, кылем арлэн ньылетӥ кварталаз улоннилы дунъёс 2,7 процентлы йылӥзы. Озьы асьме шаермы огъя Приволжск федерал улосэз басьтоно ке, улоннилы дунъёсъя укмысэтӥ интыын. Ар пумын уродгес квартиралэн квадрат метрез дунъямын вал 38 000 манет котыр. Но шоро-куспо но умой квартираын квадрат метрез 39 000-ысен 46 000 манетозь сылыны кутскиз. Ӧжытгес воштӥськизы выль коркаосын улонниос. Татын квадрат метрзэ 30 000 манетысен 43 000 манетозь дунъязы. Озьы выль юртъёсысь квартираос дунтэмгес сыло. Огъя басьтоно ке, элькунын кылем арын 500 000-лэсь ятыр квадрат метр улонни ӝутэмын вал. Чакламлэсь 2000 котыр квадрат метрлэсь тросгес. Туэ вераськон мынэ 532 000 квадрат метр улонни лэсьтон сярысь. Яратӥсьёслэсь нуналзэс аспӧртэмлыко пусйыны ӵекто Можгаысь ЗАГСын. Татчы 14-тӥ тулыспалэ уйин лыктыны ӵекто кузпалъяськем паръёсты. Та нуналэз радъясьёс оско, татын кусыпъёссэс юнматэм муртъёс эшшо огпол тодазы ваёзы сюан нуналзэс. Лыктэм паръёсты шумпоттозы Можга карысь крезьгур быдэстӥсьёс. Радъямын луозы шудонъёс, вормисьёсты возьмало кузьымъёс. Но лыктыны мылкыд карисьёсты куро сьӧразы одно ик гожтӥськемзы сярысь свидетельство басьтыны. Та кагазтэк ЗАГСэ пырыны уз лэзе. Библиотека яке интернет? Туннэ нуналлы калык библиотекаосы туж уг ветлы. Со герӟаськемын компьютер вӧлмемен. Потӥзы электрон книгаос, ӝоглыко интернет. Солы луыса, библиотекаос калыкез бордазы кыскон понна пӧртэм амалъёс утчано луо. Уг висъяськы Глаз ёрос библиотека но. Отысь ӧнерчиослэн ужаменызы тодматскиз но 75 ар юбилейенызы ӟечкылаз Вероника Ваулина. Арнялы быдэ Галина Марьина ёрос библиотекае ветлэ, лыдӟиськыны яратэ, ма мӧзмисько но, мылкыдзэ усьтэ арлыдо кышномурт. Галина — кылбурчи. Карысь библиотека юрттэмен солэн но мукет кылбурчиослэн ужъёсынызы таӵе бичет печатлазы. Мон сыӵе, кыӵе ни кылдэмын. Дырын-дырын мылкыд пильмаськылэ. Сюлэм ӝожез вошто оскон но чиданлык. Пушме шунтэ вордскем дуно доре. Юн адскеме потэ поэтъёсын, кылбурчиосын Ижевскысь. Соослы мыным возьматэме потэ аслэсьтым кылбуръёсме, мар меда шуысалзы соос. Ыстылӥ мон «Ашальчи» журналэ, отын но мынам потӥз кылбуръёсы. «Кенеш» журналэ ыстылӥ, тоже поттӥзы. И вылды яраз-а, мар-а, сыӵе мыным со шумпотон вал. Глазкарысь ёрос библиотека туэ 75 арзэ пусъе. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс быдэс ар мынозы. Глазов ёросысь «Иднакар» газетын библиотекалы но солэн историезлы сӥзем сэрег усьтӥськоз. Нош кылем арын татын ужасьёс Глазов ёрослы сӥзем книга но поттыны быгатӥзы. Татын 226 гуртъёслэн историзы, собере Глаз ёросмы историлэн пӧртэм вакытъёсаз адӟытэмын. Вераны луоз, дыр, Удмуртиын таӵе выллем книга нырысьсэ гожтӥзы библиотекаын ужасьёс. Кылем арын ми быдэс ар ӵоже гуртоосын пумиськылӥмы. Арлы быдэ библиотекалэн книгаосыз выльдӥсько. Туэ 5000 манетлы выль книгаос басьтыны быгатӥзы. Ушъямон со но, библиотекалэн вань аслаз сайтэз. Милям 10 ужасьмы, вичак ваньзылэн вань компьютерез, ваньмыз ужало компьютерен. Ми гурт библиотекаосы басьтӥськом ни туннэ компьютер, и не бюджетысь только коньдон, тоже ачимес утчаськом, спонсоръёсты утчаськом, платной утчаськом, басьтӥськом компьютер. Нош сӥзьыл ёрос библиотека бадӟым конференция радъяны малпа. Ужрадын тодматозы библиотекалэн историеныз, данъямон ужъёсыныз, нош яратоно лыдӟисьёсты витё кузьымъёс. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ 90 арес тырме Анна Егоровна Загребиналы. Та дано кышномурт тодмо букварьлэн авторез луыса. Анна Егоровна СССР-ысь калык просвещенилэн отличникез луэ, пусъемын Ленинлэн орденэныз но пӧртэм медальёсын. Удмурт школаослы поттэм учебник уно пол выльысь печатласькиз. Йӧскалык школаослы дасям устоез букварь шуыса сое возьматӥзы Брюссельын но Токиоын ортчем адӟытонъёсын. Удмурт лулчеберет Эстониын. 30-тӥ толшорысен 1-тӥ тулыспалозь Эстониысь Таллин, Тарту но Пярну каръёсын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчозы. Вераны кулэ, та ужрад сяме пыӵамын ни. Удмурт делегация ӵапак туннэ кузь сюрес вылэ потӥз. Таиз радэ асьме усточиос Эстониын улӥсьёсты Камсьӧр удмуртъёслэн лулчеберетэнызы матысьгес тодматозы. Та фестивале, та нуналъёсы пыриськозы Камсьӧрысь усточиос, кырӟасьёс Альфира Камалдинова но Алёна Тимерханова. Соос тодматозы эстонецъёсты Камсьӧр удмуртъёслэн музыкальной фольклоренызы, костюменызы, эктонъёсынызы. Со сяна, фестиваль радын Камсьӧр удмуртъёс сярысь фильм возьматэмын луоз. Со вера Башкортостанын но Пермь улосын улӥсь удмуртъёслэн осконзы, улон шоры учконзы, мукет удмуртъёслэсь аспӧртэмлыксы сярысь. Та фильмез дасязы «Мынам Удмуртие» телеканалысь эшъёсмы «Кто мы» телепрограмма радын. Ортчем кӧснуналэ Ижкарысь Эшъяськон юрт жингрес нылпи куараосын тырмиз. Йӧскалык политикая министерстволэн но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя но Эшъяськон юртлэн радъямезъя татын ортчиз нылпи кырӟанлы сӥзем «Пичи учыпи» нимо кыкетӥез вожвылъяськон. Нырысетӥез радъямын вал кылем арын. Солэн емышез 18 нылпи кырӟанъёсын но фонограммаосын поттэм аудиодиск луиз. Данъяськымон-а пӧрмиз кыкетӥез «Пичи учыпи», тодӥз Ольга Ардашева. Хлопаем в ладошки здесь, машем руками. Котькуд вожвылъяськон азьын радъясьёс но, пыриськисьёс но тулкымъясько. Одӥгъёсыз ваньмыз умой мед ортчоз шуыса, нош кыкетӥосыз нырысетӥ инты басьтон сярысь малпасько. «Пичи учыпи» нылпи кырӟанлы сӥзем ужрадэ туэ 34 кузя 15 ёросъёсысь учыпиос вуизы. Ваньмызлэсь трос Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртысь. Ми та кырӟанэз декабре дасяськом вал. Ми туж, ну, волнуемся. Милям со нырысетӥ диск луоз ай. Тон кырӟалэ татын. Милемыз поддерживают. Мынам потэ, мед диске гожъялозы кырӟанме. Нылпиос пӧлысь чингыли куараез быръён сяна, туэ вожвылъяськон ортчиз на пиналъёслы гожъясь крезьгурчиос но кылбурасьёс пӧлын но. Озьы ик нимысьтыз пусъемын вал аранжировщикъёслэн ужъёссы. Кылем арын соослы нимысьтыз семинар радъямын вал, дышетскемзы юнме ӧз луы. Аранжировкаосыз туэ туж золэсь, и туж шумпотӥсько, что кылем арын кин лэсьтӥз вал аранжировкаосты, соос туэ ик пырисько, и тодса, кыӵе, марым, тенденциос али выль современной аранжировкаослы, сое ваньзэ чакласа, соос лэсьтэмын фонограммаос, и соос ваньмыз современной сыӵе адӟисько, шӧдӥсько, туала егитъёслы, туала нылпиослы самой укшамон. Уж азинске, соизлы туж шумпотоно, соин ик ми туэ авторъёс пӧлысь малпамы, чакламы пусйыны улэп авторъёсты, егит авторъёсты. Шумпоттӥз соиз но, нылпи кырӟанъёс выльдӥсько. Кылем арен ӵошатыса, туэ конкурсын ӝыныезлэсь трос чылкак выль кырӟанъёс чузъяськизы. Соос капчиесь, нылпиослы тупамонэсь. Со ласянь юри висъям кузьымен но самой усто нылпи кырӟанлэн авторез нимын пусъемын вал Эгралась Алексей Баталов. Учкелэ монэ, кылзэ кырӟанэ, монэ писпунэ, учкелэ монэ. Конкурсын быръемын вал устоосызлэсь устоосыз пичи кырӟасьёс. Ӵапак соос пырозы кыкетӥ «Пичи учыпи» нимо диске. Покчиос тямыс кузя луизы. Озьыен, кыкетӥ дискысь тямыс кырӟанэз тодмо ини. Мукетъёссэ жюриос нимысьтыз ужаса быръёзы на. Выль нылпи кырӟанъёсын диск поттыны малпало арлэн пумаз. Отчы ог 20 пала выль кырӟанъёс пырозы. Нош ужрадзэс радъясьёс туала улонэз чакласа MP3 форматэн диск поттыны дэмлало ни. Отчы ог 100 нылпи кырӟан пырысал. Та малпан быдэсмысал ке, нылпи дунне одно ик узырмысал. Ольга Ардашева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз интернет пыр дышетыны луоно. ВКонтакте сайтысь «Удмуртский каждый день» бамын нуналлы быдэ выль кыл гинэ ӧвӧл, быдэсак вераськон фразаосты тодыны луэ. Та бам юрттэм улсын удмурт кылэз чылкак тодӥсьтэм муртъёс но дышетыны быгатозы. Шедьтыны нуналлы быдэ кулэ луись кылъёсты. Яркыт туспуктэмъёс валэктозы кылъёслэсь яке кылгерӟетъёслэсь пуштроссэс. Озьы нуналысь нуналэ вераськон шыкыс узырмоз, азьтэмъяськоно гинэ ӧвӧл, шуо бамез кылдытӥсьёс. Тӥни ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝыт, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Пумиськытозь.